Бадуев СаьӀд. Бешто. Ял лаьтташ бӀаьсте яра. Стигал дошан басахь тхов бина кхозура. Юкъачу хьанех дуьзна лаьттачу дехачу баьццарчу аьрцнашкара кешнаш гора. Гонахара керт нийсса ах охьа кхетта. Цу кертара чарташ тӀелата кечдинчу эскарх тера дара. Цу чарташна нийсса хьалха, сехьа, кертан сов гена доцуш, ах дахка а делла лаьтташ, цхьа дечиг луха чурт гора. Иза шира даларна агӀор даьллера. Цу чуьрта ширачу борза тӀе бертал воьжна цхьа стаг Ӏуьллура. Иза вара ерриге а эдда алгӀовтал а юьйхина, тӀехула гатан доьхка а дехкина, лекха Ӏаьржа куй коьртахь. И стаг Ӏуьллура белшаш кхийсалуш. Цуьнан кхийсалучу белшех иза воьлхуш Ӏуьллу я иза иштта белшаш кхийсалуш висина ву ала хала дара. Шен корта хьала а кхуьйсуш, цо боху хезара: «Баба, Бешто хьераваьлла. ХӀумма а дац, баба, Бешто хьераваьлла. Ваьлча хӀун ду Бешто хьера? Баьхча хӀун ду наха Бешто хьераваьлла?» Бештона шен дагна, шен дегӀана хилларг шена хууш хилчхьана. Бахийта? ХӀумма а зе ца хуьлу цхьанне а Бешто хьераваларх. И талхарх цунна тӀаьхьавелха цхьа а вац. Амма и хьераваьлча, хӀара дуьне хӀун ю ца хууш, и телхича, садӀа а даьлла и висича, цунна атта-м дара. ТӀаккха и паргӀатвер вара. Иза меллаша ирахӀоьттира. Шен хих буьзна бӀаьргаш цӀанбеш, цо элира: «Баба, кеста цхьаьна кхетар ду хьуна вай. Баба, кеста цхьаьна хир ду хьуна вай», — аьлла, корта а олийна, иза меллаша волавелира. ТӀаккха цу кошан сехьа ворхӀ-бархӀ гӀулч гено, баьццарчу басарца кечдина лаьттачу ширачу чуьрта тӀе а веана, цунах дай куьг хьаькхна, цуьнах ах чу а бахана лаьттачу ширачу борза тӀе бертал а воьжна, иза велха волавелира. Дукха хан ялале, ша воьжна Ӏуьллучохь, цо элира: «Бусана, хӀумма а дац хьуна, Бусана, хӀокху Ӏаьржачу лаьтта кийрахь хьо ялларх. ХӀумма а дац хьуна, Бусана, кху лаьтта букъ тӀехь Бешто санна, гӀайгӀан хӀорда юккъехь хьо йиссина ца хилчхьана. Бен ма хетахь, Бусана, хилахь паргӀат, хьо паргӀатонан кийрахь хилча. Вай-м кеста цхьаьна хир дай, вай-м цкъа мацца а, кхетта а цхьаьна ца кхетча, йиш яций?» Гора а хӀуттуш, иза хьалаайвелча, цуьнан къаьрзина бӀаьргаш гучубевлира. Уьш меллачу хих буьзна кхохкабелла бара. Цуьнан къаьсташ хебаршка яханчу юьхь тӀерачу яьллачу беснешна тӀехула охьахьаьдда меттиг а ца хилла, цунна ихина хи мера уллехула, тачанаш а хӀиттош, охьаихнера. Цуьнан юькъа еха яьллачу Ӏаьржачу можах ала мегар дара, иза хан 70 шо кхаьчна ву. Амма цуьнан жимачу, къоначу сибато цуьнан 40 шо делахь, кхидоций-м хоуьйтура. Иза цу борза тӀера баьццара буц дӀаса а хьокхуш, юха а вистхилира: «Нагахь Бешто телхина вагӀахь а, хьуна хууш ду-кх иза хӀунда телхина. Хьуна хууш ду-кх иза хӀун Ӏадат бахьанехь телхина. Бештона хаьа-кх и, Бусана. Хьуна санна хаьа-кх Бештона а, хьо мича бахьанина хӀаллакьхилла. Хаьа, ца хууш делара, ма хезна делара», — аьлла, велхар мохь болуш, иза юха а цу ширачу борза тӀе юкъа лекхаяьллачу баьццарчу беца марвахара. «Бешто мила ву, ас дуьйцу хьуна, ахь ладогӀа». И дара нийсса 15 шо хьалха. Малх шерачу арара жима юрт сарралц дешеца а кхелина, хӀинца сарахь цу юьртан гена йоцчу баьццарчу бархат регӀа тӀехьа чубузуш лаьттара. Цуьнан цӀен даре санна гуго богучу малхе даьккхина цӀен ангали санна лепара. Цо шен лепарца кху юьрта цхьа агӀо цӀий бинера. Кху юьрта йистерачу жимачу тишачу бахамда, 25 шо кхаьчна Бешто, шен гӀеххьа расхадина уьйтӀарчу гоьзанах а тесна, цӀан а бина, шайн кетӀахула хьера апарехула санна хьаьдда охьадогӀу татол а малийна, и дин шайн ханний бужал чу бигина дӀаӀалашбина, шайн лохе мокхачу цӀенойх аьтту агӀорчу цӀа чу вахара. И цӀа гӀеххьа доккха дара. Цу чохь мокхачу цӀенкъарчу истанга тӀе мотт а беллина, цомгуш Бештон нана РакаӀат яра. РакаӀатан шена а ца евзаш, цхьа тамашийна цамгар яра цунна ерг. Цуьнан юьхь иръеллера. Цуьнан бӀаьргаш вуьшта болчул а баккхий хиллера. Цуьнан бос ширделлачу ахьарал мокха бара. Бештос ша чуваьлча: «Баба, муха ю хьо?» – хаьттира. «Иштта дӀа ю-кх, Бешто», – аьлла, РакаӀас шен шуьйрачу бета декъа ши балда цӀубдира. Бешто меллаша товхана юххехь лаьттачу кхийра боганаш тӀе а веана, цхьа кхийра кад схьаэцна, цу чу шура а йоьттина, сискал схьаэцна, цунах жимма яьккхина, дуьйраш санна оцуш шуьри чу а кагйина, РакаӀатан юххе а вахана, чучча когаш бохкуш, охьа а хиъна, вистхилира: «Баб, хьан хӀума кхолла хан хилла хьуна, жимма кхоллае ахь», — аьлла. ТӀаккха РакаӀат шена дуьхьало ца йича, цунна яо волавелира. Ша шура йиъна яьлча, РакаӀат вистхилира: «Бешто». «ХӀун боху ахь, баба?» «Бешто, вайшиъ кхин доьзалхо, кхин да а воцуш, цхьа ши стаг а ду. Цул совнах со цамгаро лаьцна а ю. Хьо стаг вац, хьоьга хьуна еза зуда йогӀур яц ма ца боху ас. Делахь а, наха хьо хӀинца тӀехьийзаш волу Бусан, ша хьал долчу ней хиларе терра, хьоьга йогӀур а яц. Цо хьо лен ву бохуш дуьйцу-кх соьга. Нагахь йогӀур йолуш елахь, и яла яйа, кхин яла яйа, сан бӀаьрг хьожуш боллушехь, цхьа зуда ялаехьа. Хьан да дӀаиккхичхьана, кхин дика суна дайна а дацара. ХӀинца со ялале, хьо вайн цӀена тӀе воьрзуш гайтахьа суна», — аьлча, РакаӀата бӀаьргех хи делира. Охьа а таьӀна ладоьгӀуш Ӏен Бешто шен жимачу юьхь тӀера таьӀна алше бӀаьрг горга беш, жимма ойла а йина, вистхилира: «Баба, ахь суна бехк ма билла, ахь хьайна со цхьаъ бен кхин доьзалхо ца хиларе терра хьайца эвхьаза ваккхарна, со хьоьца эвхьаза ву. Наха соьга Бусан йогӀур яц, со лен ву бохуш иза дуьйцу а хир ду, сох нах буьйлу а хир бу, со лакхахоссавелла бохуш. Кхин цхьаъ а ма ду хьуна, баба. Бусанин хӀун пайда хуьлу со леварх, со кхаа шарахь шена тӀехьийзаварх? Баба, цо со шена веза а боху, и мел делахь а бакъ а ду. Амма хьуна и цунна хало хиларна, баба, тахана ас цу гӀуллакхан цхьа йист йоккхур ю», — аьлла, Бешто жимма кхеча тӀера лаьцна къамел деш, РакаӀа са а тедина, пенах долчу къорзачу истанга тӀехула кхозу шен Ӏаьржа кечйина гӀама схьа а эцна, суьйранна Бусанин хи йисте ваха аравелира. Кху юьртан тогӀи чухула догӀучу хин шина басахь наггахь лаьттачу цӀенойн туьнкалгашкахула ирх буьйлуш кӀур а ца гора. КӀур бан бара ирх оьхуш, амма иза керташкахь йогучу кхеллех я товханех буьйлу ала мегар дара, яьлла лаьтташ бӀаьсте хиларна. Цу цӀеношна хьалхарчу ахтаргаш тӀехь, дитташ тӀехь суьйранна дегачу олхазарийн гӀовгӀанаш яра хезаш. Кху хин пурх шинна а агӀор тӀебогӀучу новкъахула кегийчара хи тӀе а кхуьйлуш, шайн дой суьйранна чудерзо чехкана цӀа кхуьйлура. Царех цхьаболу кегий нах кегийчу берашка шайн дой цӀа а кхуьйлуьйтуш, хи йистехь соьцура. Уьш боцуш кхин а дуккха а кегий нах кху хи тӀе баьхкина бара. Цу зудаберашца кегийчу наха куьйгаш туьйсуш, маьӀ-маьӀӀехь къамелаш дора. Церан дешнашна дуьхьало а ца еш, церан массо а дашна дуьхьал там беш, зудабераш чӀогӀа царах сакъералуш, гӀадоьхуш доьлура. Цу зудаберийн чамеш кӀудалех детталуш, цӀестан гӀовгӀанаш яра хезаш. Кху юьртан юккъехула чекхбуьйлуш, хин дехьий-сехьий оьхучу кегийчу наха цу зудаберашна тӀекхаьчна шайн дой тӀетуьйсуш еттачу шодмийн татанаш хин йист наг-наггахь екайора. Царах цхьамма йоӀа «Йолахь соьга маре» аьлча, йоӀа шена иза дуьххьара гуш воллушехь, «Дера йогӀур ю-кх со-м» олура. И зудабераш шайн къамелаш ца хадош, меллаша хих кӀудалш а юзий, юхадахка чехка цӀа оьхура. Уьш дӀа а ихина, шаьш бисича, кегийчу наха наггахь волчо олура: «Дала хӀун боху-м ца хаьа, бакъду, и жима кӀорни нахе далийта безам бац сан». Кхечо олура: «Вайн дагахь долу зудабераш вайна кхачо бен, вай цу Дала кхоьллина а дац, шек ма довлуш кӀентий». Иштта шайн жималлех сакъералуш болу и кегий нах, цу дешнех синкъерам а болий, гӀадоьхуш, куьйгаш вовшахдетташ буьйлура. Зудабераш хи йоьдучохь хин тиллинчу жимачу тӀайна гена доццуш, хи тӀе дерзийна лаьтташ, кӀайн кир тоьхна, го баьккхина йина чӀогӀа анний керт йолуш, цхьа дика цӀенош дара. Кертахь лаьттачу кӀаорачу машенан ирх яхана Ӏаьржа еха топ гуш. Хи тӀера мехкарий а, кегий нах а шай-шайн цӀа бевзинчул тӀаьхьа, цу бахам диллина лаьттачу жимачу ринжехула кӀайн духар а дуьйхина, Бусана араелира. Цуьнан пхьаьрсах тесна цӀестан кӀудал яра, аьтту буйнахь цӀестан чами а болуш. Бусанас ша ринжах ара ма-елли, шен горгачу юьхь тӀера Ӏаьржа ши бӀаьрг дӀасахьажийра. Цу бӀаьргех вуно атта хуур дара цо шен цхьа безам лоьхийла. Бусане цӀеххьана бӀаьрг кхийтира юкъахецна Ӏаьржа говтал а юьйхина, карахь гӀама а йолуш вогӀучу Бештох. Бешто шена гучуваьллачхьана хӀара дукха везачу цуьнан цкъацкъ елалой кегий цергаш гучуйолура. ТӀаккха цӀеххьана шена хилла цатам дага богӀий, делахь а цуьнан юьхь цкъа а ца елаелча санна, елаяла хаьа а ца хууш санна, кхоьлура. Бусана корта а олийна, меллаша йогӀура хида. Иза экха делхахь а йолуш, дегӀан лекхо стаг яра, хан 18 шо хир долуш. Цуьнан сибатах иза эсала, догцӀена стаг юй хаарал совнах, цунна цхьа цатам хиллий хуур дара. Цуьнан когарчу баьццарчу кӀаршна тӀехула юьйхина ши пошмакъ, цо лергех кхозу дашо хьалкханаш а гойтуш, тӀехьа дихкинчу бекийста кисин йовлакхца цӀоьлла къуьйсуш санна яра. Цуьнан когара кӀайн ши паса цуьнан еха коч санна кӀайн а яцара. Ойла еш шена ша хийцате кхаьчча, Бусана шен кӀудал охьа а хӀоттош, шена тӀекхача волчу Бештога хьаьжира. Кхунна шена болу цатам цӀеххьана битбелира, хӀинццалц шена ма-хеттара, хӀинца а Бешто вогӀуш чӀогӀа хазахетарна. Иза ела къажарна, цуьнан цӀечу беснешна кегийра кӀаьгнаш хӀиттинера. Бешто тӀаьхьа чой, гӀовтал цхьаьна долуш вацахь а, куц долуш стаг вара. Муьлххачу йоӀана везачу кепара дегӀ долуш, массаьрца а велавелла а волуш, зудаберашна дийцича тамахула хабар шеца чӀогӀа а долуш. Къаьсттина хӀара зудаберашна везар бахьана, хӀара нахаца тӀекаре чӀогӀа йолуш хиларий, хӀоранна там бан хууш хиларий, лаца йогӀучохь чӀогӀа яхь лоцуш хиларий дара. Бештос ша Бусанина тӀекхаьчча, вела а къежаш, цхьа куьг хен тӀе а хӀоттош элира: «Суьйре дика хуьлда хьан, Бусана». «Далла везийла хьо», — аьлла Бусана, шен сибат шена и везар а хоуьйтуш дӀахӀоьттича, «Бусана», — аьлла, Бешто юха вистхилира. «ХӀун боху ахь?» — аьлла, Бусана елаелира. «Ас хьайга аьллачун ойла йиний ахь?» «Стенна боху ахь, ва Бешто?» — аьлла, Бусана шен деха охьадеана ши гиччо лергал тӀехьа теттича, Бешто: «Да виса кхо дуьненан», — олуш, шен карахь ловзо гӀам жагӀана тӀе а езъеш, оьгӀазвахана дӀахӀоьттира. «Хьуна хӀун хилла? Ахь хӀун до? Хьо тахана ма оьгӀазе ву», — аьлла, Бусана леррина Бештога хьаьжира. «Суна бохий ахь?» — олуш, Бештос шен тӀе чо а балаза, Ӏаьржачу ама тӀехь йолчу юьхь тӀе дай куьг хьаькхна, къамел дӀадолийра. «Ахь ца динарг суна хилла хӀума а дац, Бусана. Тахана со хьо йолчу вар хӀокху кхаа шарахь айса хьоьга лебинчу метта муьлххачу а цхьана агӀор йистяккха дагахь ду-кх. Бусана, дагадогӀий хьуна, дуьххьара вайшиъ вовшех гича, со къен стаг а ву, вайшинна гӀуллакх вовшашца дика а догӀур дац, наггахь соьга са а къайле Ӏад тӀинехь, ас хьайга аьлча, суна хьан даьхни хьашт дац, сайна дукха везавелла хьо хилчхьана, айхьа соьга аьлла. Ахьа и аьллашехь, сайн ницкъ хууш со юха ийзавелча а, тӀаьхьечуьра сеца ма-сеца, со маццена а хьоьга йогӀуш ю ала бохуш, тахханалц ахь суна тӀе зударш лехкар дицделлий хьуна? Ахь сайга едда йола ца олуш, сан дега ехийтахьа со аьлча, ас молланаш хьаьжой вовшах а тоьхна, шена тӀе уьш бахкийтича, хьан дас со къен стаг хиларна, хьо соьга ца ялар хаьий хьуна, Бусана?» — аьлла, Бешто вистхилча, хьалхе дуьйна и тайп-тайпана хийцалуш лаьттачу Бусанин бос дикка байра. Бештос шен къамел юха дӀадолийра. «Бусана, хьо чӀогӀа езарна, сайн къечу цӀен тӀехь дечу гӀуллакхах а ваьлла, дийнахь деш доцуш, буьйсанна наб йоцуш, корта хьере хилла кегийчу нахаца йолчу уьйрех а хаьдда, хьаьдда лела-кх со. Ахь айхьа хьо дукха сайна хьашт хилийтарна, дийнахь сарралц тхайша бешарчу стоьмийн дитташ кӀел вужий, хилла кхозучу стоьмашка хӀоранга а богӀург санна, сайн кийра хьо езар бахьана долуш гулъелла гӀайгӀа елхайо-кх ас. ТӀаккха суьйранна, хӀинца санна хьо йолчу вогӀий, хьуна воьлхий, буьйсанна заманчохь стигалахь лепаш кхозучу седарчашка хӀоранга а богӀург санна, сайн хьоьгахь болу безам буьйцу-кх ас, хьоьга сайн гӀайгӀа елхаяр доьхуш. Бакъ ма ду, Бусана, куьг мел говза хиларх, къола мел шера хиларх, суна хьо дукха езар цхьаьнге а язлург ца хиларх. Хьо езар алсамдуьйлуш, сан дагах хьерчаш лаьтта элпаш йоккхачу юьртах дуьстинчу кехат тӀе мел говзачу стага йозанца вовшахтийсарх тӀетарлур ма дацара. Я Рабби, хӀай сан жима Бусана, оццул чӀогӀа суна хьо езаш хилча, ма вехьа со хӀаллак. ХӀокху кхаа шарахь сан наха вийцар а тоьар дара-кх, со сан юьрта юккъехула волавелча. МаьӀ-маьӀӀехь пхьоьханаш а йина лаьтта вайн нах, кӀант лакхо ма кхоссавелла, бохуш, сох белар тоьар дара-кх. Бусана, дехьа ас бохург, ерзаехьа айхьа сан дагна йина чов, лоьраша шаьшшиннах ца ерзайой дархочун чов. Царах шайн хӀумма а бехк боццушехь, бо дархочух къинхетам. Бусана, Хьо йоцург кхин яц-кх сан дагна чевнаш йинарг. Бусана, хьо йоцург кхин лор вац-кх сан чевнаш ерзо. Шайн бехк болуш санна, бехкалбоьлхий хьаьвзачу лоьрашка ла а догӀий, бе сох къинхетам. ДогӀахь соьга жимма ла, корта а олийна, чӀогӀа ладоьгӀуш лаьттачу Бусане а хьаьжна, шена хилла ницкъ ца лайна делахь а, оьгӀазвахана юха а вистхилира. Хьо соьга йогӀур йолуш елахь, тховса-кхана соьга едда маре ян хан йила еза ахь. И ахь ца дахь, кхидӀа хьуна тӀехьийза ца лаьа суна. ХӀунда сайна хьо дукха езарх вайшинна цхьанна цхьа бохам бер бу сайна моттадаларна. Бусана, тоххара юьхьанца ойла йиний ахь аьлла ас хьоьга хаьттинарг и хан йиллар гӀуллакх дара. Ас хьуна ойла ян делла кхо де дӀа а даьлла, хӀинца ахь суна тӀаьххьара жоп дала а деза-кх аьлла, Бешто сецира. Бусана бӀаьргех оьху хин тӀадамаш коьртарчу цӀечу йовлакх тӀомаца дӀа а дохуш, йистхилира. Бешто, суна хьо мел веза ас ца дийцича а хьуна хаьа-кх. Бакъду-кх, хьох яьлча суна кху дуьненан чам кхетар ца хиларх, ма сихлохьа, Бешто, ма яккхахьа со хьайх, тахана тӀаьххьара жоп дехий, дехьа жимма собар аьлла, Бусана шен елхар Бештона ца хаийта гӀерташ, хала къурдаш дан юьйлира. Бешто юха вистхилира. Бусана, нах сах белар со кхидӀа лалур долуш вац. Со кхидӀа нахе сайна тӀе пӀелгаш хьежадойтуш вац. Хьайна луъург дан хьан карахь ду-кх хӀара. Реза вацахь а, ахь динчунна реза ву со, хьайна луъург де-кх. Жимачу кийрахь ша Ӏуьллучу Бусанин бӀаьргех оьххий чехка эга доладелира. Иза сихтийна и хиш дӀа а дохуш, даккхий къурдаш деш, меллаша йистхилира. Бешто, хӀокху дуьненах уггар боккха бала боьссинчу коьртехь долу хьал сан коьрте догӀийла, харцдерг ас хьоьга дуьйцур делахь. Сайна хьо чӀогӀа везарна, цхьана дикане сатуьйсуш, хӀинццалц хьоьга дӀа ца хоуьйтуш Ӏадъайнера со. Бешто, вайшинна юккъе чӀогӀа вон доьлла-кх, аьлча Бусанас корта оллера. ХӀун ду иза? ХӀун ду вайшинна юккъе юкъ долаза дисина, суна ца хууш? Дийцал, Бусана, и хӀун ду? Со-м хьастагӀа ахь аьлча а, хӀинца и гӀуллакх бахьанехь Ӏайри Ӏад, хьуна хан ца юьллуш. Со-м хьоьга ян ца лууш, хьо ца везаш ца Ӏари. ХӀун ду иза, схьадийцахь? Цхьа кӀира хьалха ас тхешан нене хьоьга гихийта со аьлла, шайга алийтича, сан вежарша дуйнаш бийна-кх, яхча мегар а дац, йохуьйтур а яц шаьш аьлла. Бусана ша и дийцича, цхьана хенналц елхар къурдашка яхана, йист ца хуьлуш Ӏийра. ТӀаккха Бештос схьадийцал, сеца а ца деш аьлча, Бусанас шен къамел юха а дӀадолийра. ХӀинца со хьоьга маре еача, тхан да а тӀехь, уьш массо а схьахетарехь, со ерал хьалха хӀума дийр доцуш бу-кх. Хьо везарна, хьоьга ян а лаьара, тхешан нехан дош кхочушдан а лаьара. Суна-м ца хаьа, Бешто, хӀинца айса хӀун дийр ду, я айса хӀун дан деза. Дика ду, хӀинца хьайн наха хьо соьга ца йоуьйтий хууш ю-кх хьо. Цул совнах, ахь суна масуьттаза соьга йогӀуш ю аьлла дош а дукха делла, тховса я кхана сарахь соьга ян хан юьллий ахь? Иштта ма алахь, аьлла, Бусана цкъа соцунгӀа а хилла, юха а йистхилира. Бешто, хӀинца ма алахь. Хьуна хьайна а гуш ду-кх хӀара гӀуллакх, ахь цхьа жимма собар дахьара, цхьана бахьанеца вайшинна цхьа аьтто бала мегара-кх, тухахь жимма са, аьлла, шен шуьйра накха чу озош доккха са а доккхуш, Бусанас къамел хадийча, цо и долийча хьанна а макхвелла лаьттачу Бештос боккха къурд беш элира: Бусана, хьан наха хьо соьга шайн бертахь ца яийта чӀагӀо йина. Бакъ ду-кх, Бусана, хьуна хӀун ду ца хууш, тховса-кхана бохург санна, цара хьо хьуна хетаре а ца хьуьйсуш, шайна хеттачу цхьаннахь маре лург хиларх. Хьайна со веза а везахь, хьашт делахь, суна хан йиллахь, Бусана. Ма алахь, кхидӀа дан а дац хьуна, юьллу ахь я ца юьллу ахь. Ма алахь, собар дехьа. Делахь хӀетта, цхьаьна Ӏен гӀертачу вайшинна безамна юкъадоьлларг хьан наха чӀагӀо яр бахьана хир ду-кх. Хир ду, хила-м. Амма и чӀагӀо яр бахьана шун хьоле сан къен бахам ца кхачарий, сан Ӏаьржа куьйгаш механа говза ца хиларий-м ду хьуна. ХӀумма а дац, Бусана, сан-м хьуна билла бехк бац. Бакъду, суна хьо езархий, хьуна со везархий, со кхидӀа-м ца левойту ас, аьлла, лаьтта хьаьжначу Бештос шен когашна юххе Ӏуьллу чамхалг схьа а эцна, тӀаьххьара а цкъа хьажа со хьоьга аьлча санна, Бусане а хьаьжна. Ма, ма, Бешто, цо бохушехь, хадош юккъехула шиъ деш, элира: Кху тайпана хаьдда, кхин хӀоттадала йиш йоцуш, тахана дуьйна дӀаделира-кх вайшинна гӀуллакх, аьлла, шен карара ши дакъа хилла чамхалг охьа а тесна, шен ненан докъа тӀехь хӀоьттинчу кӀантачух корта а олийна, дӀаволавелира. Бешто, ва Бешто, Ца даьлла хьуна вайшинна гӀуллакх дӀа, юхаверзахь, хезий хьуна, Бешто», — аьлла, леяьлла бу Сана, нахана хазарна ца кхийринехьара, шийлачу маьхьарца тӀаьхьаекар яра. Бусана нехан аларх ца кхийринехь, Бештона тӀаьхьо дар яра. Иза хьанна а хуур дара цуьнан кхохкаяларх а, цуьнан эгочу дегӀах а. Цунна Бешто везий хуур дара цуьнан даг тӀе куьг диллина ладоьгӀча. Цу ладегӀа хӀоьттинчун карор дара цуьнан жима дог, куьйрано лаьттачу детталу олхазар санна, детталарца цуьнан шуьйрачу некъах леташ. Цуьнан керлачу цӀийнан Бешто цӀий эладай хуур дара, Дала меттиг боцуш, цуьнан дегӀан пхьенашкахула ютӀу тулгӀе етташ хьийза цуьнан керла цӀий гича. Бусана еха лаьттира Бештона тӀаьхьахьоьжуш. Цуьнан бӀаьргех оьху даккхийра мел хин тӀадамаш цуьнан горгачу беснешна тӀехула керташ охьауьйхира. Бешто кхин юхахьаьжна, кхуьнан дог дика ца деш, къайлавелира. Бусана шен хих буьзна бӀаьргаш цкъа чӀогӀа хьаббина, хи охьа а даьккхина, меллаша охьакхевдина хи йисте жагӀа тӀе ши дакъа хилла Ӏуьллу чамхалг схьаэцна, шен деллачу беран бедаре хьоьжу нана санна, цкъа леррина еха цуьнга а хьаьжна, иштта-м хир дац. ХӀан-хӀа, тхойшиъ иштта къаста йиш ма яц, аьлла, меллаша и чамхалг охьа а хецна, ца догӀучу дагца, набарна санна ойланашна хьехаш, меллаша шен кӀудал хих юьзна, белш тӀе а яьккхина, дайчу боларца дӀаяхара. Бусанин да хезара наха къонах ву олуш, нахана юкъахь дош лелаш, къаьсттина чӀогӀа уьйр совдегаршца а йолуш, ша дика таро йолуш волуш, къена стаг вара, хан 60 шо хир долуш. Иза лохачу дегӀахь вара, газан маж йолуш. И жима кӀайн маж цо наггахь бен ца лоргура, тӀеяларна иза башха чехка йоцу дела. Хизарна вуно шера хаьара наха шена къонах ву олий. Иза даим шен цӀе яккхар нахалахь даржар, алсамдалар лууш вара, цуьнан ойла чӀогӀа еш вара. Наха шена дика къонах ву, дика стаг ву аьлча, Хизар хьанна а шен ницкъ кхочу гӀуллакх деш дийр долуш вара, кисанзен доцуш иза хилчхьана. Хизарна наха къонах ву алар хӀара массо а адамал майра волуш ший, къечу стагах кхо къинхетам беш ший, шена халахетийтича стаг кхо вуьйш ший, шен доьзалшна лууш дерг деш ший, царна бан богӀу там кхо беш ший, хӀара бӀаьрмециг воцуш ший дацара. И дара хӀара шен дош кхочушдеш хиларний, нохчийн Ӏадат кхо чӀогӀа леладарний, дин кхо дика леладарний. Хизарна хьал а дезара. Наханчул дукха аьлла делахь а, кхуьнан кӀургера меха говзалла яцахь а, Хизара кӀа а ора машен а яра. ХӀора шарахь даа а, дохка а кӀа а доккхуш, цул совнах кхуьнан уй доху чарх а яра, шиъ хьера яра. Хизар кхунна шений дайна хӀумма а хала вехаш вацара. Иза ша къена велахь а вижина ца Ӏуьллура, шен кертахь дан хӀума доцуш ша висча, шен хьера а воьдий, хьархочуьнца цхьацца нах Ӏитталуш воллура. Дан хӀума доцуш ша висча, кхуьнан сагатлора. Миччу хенахь арахь бан Ӏаьржа болх бара кхунна, делахь а кхо бан ца бора. Цу балхах кхуьнан тоххара дог даьллера. Кхо арара болх ца бен хӀинца 10 шо кхаьчнера. Кхо хӀинца а арахь ялта дема доьру, 8 уьрда тӀехьаьжкӀаш, 10 урд кӀа, амма и ялта кхо белхий бой я меха чудерзадойтура. 10 шо хьалха Хизар арара болх гӀеххьа беш вара, и болх бан шен гӀирс кӀеззигий, ледарий хиларна. Кхуьнан цхьа ирс хилира, хӀинца а кху юьртахь наха ма-аллара, хӀора йоӀ хаза кхуьуш хилар. Кхо Бусане нисса хаза хьалакхиъна шен ши йоӀ таронаш йолуш нахе маре яхийтира. Цу наха кхуьнан ши йоӀ кхунна хьесталуш йига а йигира, и шиъ юьртахь гӀараяьлла хаза хиларна. Ша уьш маре луш, Хизара цаьрга шуна лаьий, ца лаьий аьлла хеттарш а ца дира. Уьш дас аьлларг ца дича девр дац шаьш аьлла, Хизарна чӀогӀа са а туьйсуш, лоьхуш карийначу маре бахара, шаьш реза ца хиларна тийжарца белхан а боьлхуш. И ши йоӀ маре яхана Хизарна дукха ахчанан стам беара. Цу томех кхуьнан бахам дикка айба белира. ТӀаккха дуьйна Хизар шайн захалш чӀогӀа уьйр тесна, меха велира. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале кхо кӀа ора машен ийцира. Цо дикка пайда шена тӀебеача, уй доху чарх йиллира, цу чархо а кхунна дикка тӀе хӀума еара. ТӀаккха дукха хан ялале кхо хьера йиллира. Мухха а Хизар бахам хӀетахь дуьйна тӀаьхь-тӀаьхьарчу дийнахь айалуш, стамлуш, толуш схьабогӀура. ХӀинца шен карахь йолчу Бусанех чӀогӀа воккхавеш вара Хизар, иза цхьана совдегаре дӀанисйийр ю ша бохуш. Цунна Бусан вукху шина йоӀал чӀогӀа хазахетара. ХӀара хӀумма а шек лацара вешин йоӀ бахьанехь шен гергарло тасаделлачу совдегарел Бусан югерга шозза а таро йолуш хир вац аьлла. Хезарна араволуш, маьждиге воьдуш Бусанехь шен бӀаьрг ма-кхитта, сурт туттура совдегарш болчу баккхийчу а, кегийчу а наха дети, деши ахчанах дуьззина тӀоьрмигаш шега кхийдош. ХӀа, хӀара деши ду хьуна? ХӀа, хӀара дети ду хьуна? Рема езий? Рема ю хьуна. Жа дезий? Жа ду хьуна. Терзан тӀеяккха хьайн, Бусан, цул ма-уззу дети, деши даьхни ду хьуна. Хьуна дезарг кху дуьненахь хьан ду-кх. Схьалохьа, Бусан, дӀаэцахьа дети, дӀаэцахьа деши. Хьо хьан керта оха детица кхолур ю, Бусан оха дешица кхолур ю, бохуш. И сурт шена дуьхьал тесча, Хизар шега ца ягӀахь а йовхара шой, хазахетарца дагах гилгаш дуьйлуш, ша гуттар а ма-диллара, тӀехьа ши куьг дуьллий, шен гӀуллакхе дӀавоьдура. Бусан хитӀара чу йогӀуш, Хизар шен дуккхачу сирлачу цӀа чохь ламаз оьцуш воллура. Нара нисде а хиъна, шен дуткъийчу пхьаьрсийн гоьрел лакхадоккхуш, Ӏаьржачу гӀовтал ши пхьуш хьалакарчийна, пхьаьрсаш диллина а ваьлла, ангали санна лепачу шен баьшчачу коьрта хьаьжа тӀе хи хьокхуш волчу Хизар пхьаьрсах кӀудал а тесна, чуяьллачу Бусанех бӀаьрг кхийтира. ТӀаккха кхунна цӀеххьана дуьхьал тесира кӀайчу куьйгашца шега дети, деши ахчанах дуьззина тӀоьрмигаш кхийдош. И шена дуьхьал тесча, кхуьнан хьаьжа тӀе хи хьокхуш, ша доьшуш дерг дицделира. ХӀокхо: «اللهم شعري، اللهم شعري، اللهم حرم شعري», – бохуш, юх-юха доьшуш, иза вуно хала дийшира. Хизарна Бусан бахьанехь шен хьал алсамдалар лаахь а, Бусанина башха вон маре нислойла ца лаьара. Цо кест-кеста олура: «Хьал долуш волуш, Бусанина гӀеххьа жима а волуш, цхьа стаг нислахьара, сан гӀуллакх вон хир дацара. Амма бакъдерг аьлча, хьал алсам а долуш, динна дика а волуш, стаг нислахь, и къена варий, чолах варий аьлла ца Ӏаш, ас Бусан дӀа ма лур ю. ХӀунда дуьненахь Бусанина хьега дика а хир долу дела, къематдийнахь и декъала а хир йолу дела». Бусан неӀара юххехь могӀара лаьттачу кӀудалшна юххе шегара кӀудал охьа а хӀоттийна, тховкхоза баьццара лампа а латийна, шайн оти чу яхара. Оти чохь Ӏаьржа яра. Куьйгаш хьоькхуш, кора тӀе а яхана, Бусанас кху чуьра лампа а латийра. Кху чохь цӀеххьана сира лелира. Сен сурт тӀехь долуш, пенах болчу куза тӀехула кхозу кхеран туррий, кхеран нохчийн тапчий, кхеран шаьлтий. Оцу заман чохь кхарна гена доцчу жамаӀат-маьждигехь маьркӀажа молла кхайкхира: «Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар!» – аьлла. Лугера ветанаш дӀадохка ца ларош, Хизар шен къеначу боларца маьждиге хьаьдира. Арахь маьӀ-маьӀӀехула чехкачу боларшца ламазе оьхуш гуш, Хизар санна а, кхул къена а кхин а баккхий нах бара. Бусанин Вахьид, Хьасан боху шалвина ши ваша шайн хьераш тӀе вахана цӀахь вацара. И шиъ цӀахь волуш Бусанас цкъа а шен пондар ца озабора, цу шиннах бехк хеташ. Тахана и шиъ цӀахь воцуш, Хизар маьждиге а вахана, ша паргӀато хетта Бусана шайн оти чохь цкъа нара тӀе бертал а йоьжна, Бешто шен хиллачу къамелан ойла а йина, кора тӀехь лаьтта кехат пондар схьа а эцна, и лакха йолаелира. Цо лоькхург гӀийла йиш яра. Цо лоькху йиш Бештона лекхура. Хьо гӀийла вацара суна гергахь, хьо везар алсам соьца ду. Хьаш дацара суна сайн нехан кхел, хӀун де ас, Бешто, дог доьхна йисси. Хьо бен ма вацара сан дог лаха, хьо бен ма вацара сан чарх Ӏехо. Сайн наха бина барт хьаш дацара суна. Елла яла со, хӀун де ас, Бешто? Хьо къен ву бохуш, бӀаьргаш хьуна къерзадо, совдегар вац бохуш, хьо юьстах туьтту. Сан гӀийлачу дагна совдегар хьо вара, сан мерзачу синна дерриг деши хьо дара. Хьох яьлла со йиссахь, лаьтта кийра гӀойла. Хьох къаьстина со йиссахь, марчош юкъа юьллийла. Бусанас ехха лекхира и йиш. Цо пондар охьа а биллина, шен хих буьзна бӀаьргаш цӀанбина, нара тӀе бертал а йоьжна, юха а ойла йира, тӀаккха охьа а хиъна, ша шега элира: «ХӀун хуьлура теша сан дена а, вежаршна а, со Бештога маре яхийтича? Бешто къен хилар бен стаг воцуш ма вацара. ГӀиллакх цуьнца чӀогӀа ма дара, нахаца тӀекаре а цуьнан чӀогӀа ма яра. ТӀе нах безаш, чӀогӀа дог цӀена ма вара и. Ма суна хьаш дацара-кх цуьнан доцу даьхний, хьаллий, и ша сайна хиллачхьана. Болх цуьнга балуш бу, соьга а иза балур бара. Тхойшинна хаза болх беш, деха долу тхойшиъ хӀунда ца кхетуьйту техьа кхара вовшах? Бусанина шаьш 10 шо хьалха хьегна хало ца йицъеллера. Кхунна вуно шера хаьара шайн да хьал долуш шен шийша бахьанехь хилла. Кхунна кест-кеста дуьхьал тосура кхо бутт юкъа ца болуьйтуш, шен шийша Хизарс маре луш, и шиъ ша жима йоллушехь, шена тӀе а этталуш, тийжаш елхара. И сурт шена дуьхьал тесча, Бусана кхералора. Кхо наггахь ша шега олура: «Со а и шиъ санна юхкур ю-кх сан дас». И дешнаш Бусанин даго хьоьхуш дара. ХӀинца ша Бештога маре лур яц аьлла, шен вежарша дуйнаш биъчхьана, Бусана гуттар а чӀогӀа тешнера, и дуйнаш цара шен ден а бертахь баарна. Шен дас ша цхьана совдегарна йохка мега аьлла, хӀара цу гӀуллакхана ойла чӀогӀа еш яра. Масийтта зудчух дагаяьллера, Бештога хӀун дича яхало яра те ша, шайн нах бертахь болуш аьлла. Дукха болчу зударша кхунна жоп делира: «Хьайн наха аьлларг ахь ца дича, яла а, йола а меттиг хир бац хьан», – аьлла. Цхьаболчуш элира кхуьнга: «Маре дац шен везаш стагца дацахь. Хьо ехь а хьайна везаш, хьо езаш волчу стаге маре гӀо хьо», – аьлла. И къамел Бусанина чӀогӀа товш а, дезаш дара. Кхо наггахь олура: «Со йуьйр елахь а, гӀур ма ю со Бештога». Амма цӀеххьана Ваида шена шаьлта ойуш сурт хӀоттий, нохчийн атта дукха стаг атта вуьйш, «Юьйр ю-кх со кхара, бежанах чул башха къа ца хеташ», – олий, Бусана шина а куьйга корта лоций, елхора. Арахь гӀеххьа Ӏаьржа яра. Стигалахь наггахь гуш седарчий а дара. Бай хьоькхуш мох бара. Цо хазош юьрта йистехь а, эвла юккъехь а лаьттачу жӀаьлийн гӀовгӀанаш яра. Наггахь хезаш берийн маьхьарий а дара. Ламазера арабевлла баккхий нах шайн молла а, Хизар а юкъахь маьждиг хьалха лаьтташ бара, цхьацца къамелаш деш. Дикка лаьттира уьш цу тайпана. ТӀаккха дӀасабекъабала вовшашка куьйгаш луш, Куьпан молла вистхилира: «Хизар, хьо дӀа ма гӀолахь, хьоьца дан жима къамел ду хьуна сан». ХӀокхузахьа соццо-м аьлла, Хизар жимма сехьо а ваьлла, сецира. ТӀаккха шен къамел дан молла шена тӀевеача, Хизар юха а вистхилира: «ТӀеян йолчух тера ю вайна, тхан цигахь дан мегар дацара ахь хьайн къамел?» – аьлла. «Дика мегар ду», – моллас аьлча, Хизар и молла а эцна, цӀехьа волавелира. ХӀара шен чу кхаьчча, нара тӀехь чучча когаш баьхкина Ӏен дуккха ялале, Бусанас кхаьрга цкъа куьйгаш а дилийтина, кхарна хьалха къорза шаршо тесна, чӀепалгаш деара. Юха дехьа чу а яхана, зезаган сурташ тӀехь долчу стаканаш чохь шекара чай деара. ЧӀепалгаш Хизаран дааршлахь уггаре а хаьржина даар дара, уьш мерза хеташ а, шен цергаш яцарна дан атта хеташ а. ХӀума йина ваьлча, кхушимма шаьшшинна хьенан куьйгаш маьхьсех хьаькхира. ТӀаккха моллас: «Алхьамдулиллахьи раббил Ӏаламин», – аьлла, куьйгаш айича, цунна тӀаьххье куьйгаш Хизара а айира. Шаьш доӀа дина ваьлча, Хизара хӀорш дӀаяха аьлла, мотт а тоьхна, схьаеанчу Бусанас кхарна хьалхара пхьегӀаш дӀаяьхьира. ХӀара шиъ цхьацца къамелаш деш дикка Ӏера. ТӀаккха моллас шен даьӀахкийн юьхь тӀера лергинчу кӀайчу мошах куьг хьаькхна, элира: «Хизар, сан хьоьца долу гӀуллакх дийцича хӀун дара теша ас?» «Дийца, дийцича бакъахьа ду». «Ас хьайга аьллачунна ахь цкъа а дуьхьало ца ярна делахь а, я цхьа пайда боцу гӀуллакхаш ца лоьруш, хьо вуьззина къонах а, нохчо а хеташ делахь а, суна тӀедиллина цхьа гӀуллакх ду-кх хьоьга хьахо со декхарийлахь вожош, масала, ахь суна и дийца пурба лахь». «Хьуна пурба ца делча санна йиш яц, молла, пурба ду хьуна, дийца хьайн гӀуллакх», – аьлла, Хизар велакъежира. «И жа долу маса ву-кх хьан йоӀе безам болуш. Цкъа шуьга а веана, хьан сискалх ша кхетарна, хьох чӀогӀа бехк хеташ вара иза. Вайна ма-хаъара, иза хӀара вайн ах юрт эццал жа а долуш, лелош мах а болуш, хӀокху юьртахь массарел таро йолуш дика стаг ву. Динца иза молланашка нийса чӀогӀа ву. ТӀе ша нахана новкъа ца гӀерташ эсала стаг а ву. Цхьабакъду, шун йоӀана дика хетар доцуш цхьаъ ду: цуьнан вухахь зуда хилар а, боккха доьзал хилар а, и къено хилар а. Иза а суна хеташ хӀумма а новкъа дац-кх, хьан йоӀана дуьненна хьега дика долу дела. ТӀе маса шеца дин чӀогӀа долуш хиларна, хьан йоӀ эхартахь декъала хир йолу дела. Хизар, со юкъара ву хьуна, хьан йоӀана цо шен доьзаллий, зудий новкъа хуьлуьйтург ца хиларна. Баккъал а бакъ ду хьуна, маса хьан йоӀ дукха езаш а, хьоьца долу гергарло дезаш хилар а. И гӀуллакх дара-кх со хьоьга ала воллург, суна чӀогӀа тӀедиллинарг. ХӀинца ахь цу тӀехь юьхь кӀаййийр ю моьтту суна. Баккъал а аьлча, ас хьуна тӀедеана гӀуллакх хьуна зенехь а дац, Масам захало хила дезаш а, хила мегар долуш бакъахьара стаг вай, аьлла, моллас жимма вела а къежна, шен кӀайчу обан тӀам чухула агӀорхьара мерх хьаькхира. Моллас дуьйцучуьнга ладоьгӀуш ойланашка вахана Ӏачу Хизарна цкъа дуьхьал тосура 55 шарера волу Маса, шен баьллачу бӀаьрга тӀе куй а туьттуш, шен ехачу Ӏаьржачу муш тӀе куьг а хьоькхуш. Хизар, хӀинца дуьйна мах а, кхидолу гӀуллакхаш цхьаьна лелор ду вайшимма, кху пхи эзаршах хьайна луург дан хьуна бакъо елла ас бохуш. ТӀаккха дуьхьал тосура кхунна Бусана, бӀаьргаш цӀийбина. Иза сан деда хила мегар долуш воккха стаг ву, цу бӀаьрг баьллачу жӀаьле ахь со хӀунда ло? Ас айса сайн тухур ю хьуна, бохуш шийла мохь хьоькхуш. Хизар, хьо ма чӀогӀа гӀелвелла, аьлла, молла юха а вистхилча, охьатаьӀна и Хизар набарх волу стаг санна хьала а таьӀна, со баха ахь, аьлла, шен коьртара лекха Ӏаьржа куй дӀа а боккхуш, юха а вистхилира. Молла, и-м харцхьа гӀуллакх дац. Делахь а, хӀинца хӀара гӀуллакх дохьуш сайна дуьхьал веанарг хьо воцуш кхин хилча, ас йоӀе а хаттийтина бен, дийр доцуш-м дара. Хьан юьхь ца гича тхо девр дац, тхуна тӀехь декхар ду хьуна лиънарг кхочушдар. Молла, масийна и йоӀ боху шайтӀа реза дацахь а, хьан дуьхьа со и гӀуллакх деш ву-кх. Делахь, хьан йоӀ Бусана масе маре яла суна дош ло-кх ахь, Хизар? Ло-кх ас хьуна, молла, и дош. Дела реза хуьлда хьуна, аьлла, молла хазахетарца жимма вела къежира. Цунна дуьхьал тесира, Масас хӀара гӀуллакх кхочуш хилахь, шена лур ду аьлла, 10 туьман кехат. ХӀинца Мас вела а воьлуш, шега схьакхийдош. Тховсалера пхьуьйра хан кху шинна воккхавер дохьуш хӀоьттинехь а, цхьа адам хала дечу къурдашца гӀийла тийжо мегаш ма яра. Масане стаг хир ву, шена дика бан хилчхьана, шен гергара цӀий хеназа маьӀна доцуш дукъадаларх бен ца хеташ. Иштта адамаш дан а ду, уьш Нохчийчохь къаьсттина дукха а ду. ШолгӀачу дийнахь Бусанина шен ненехула хиира ша масега маре яла Хизара дош деллий. Бусана шега и дийцича, мохь хьаькхна оти чу а яхана, еха хилахира. Иза хьегӀаш хӀиссинера, цуьнан бос макхбеллера. Иза цкъа а ца елаелча санна, елаялар хӀун ду ца хууш санна, олла а елла йиснера. Цо кест-кеста: «Хизарс дош-м делла, со гӀур ма яц масега. Ас айса сайн тухур ю, со цуьнга лахь, со кху дуьненахь ехар яц, со цу къанделлачу гужамна йохкахь». Бусанина дийнахь а, буса а, гӀенах, къоьлах дуьхьал туьйсура къена Маса. «Бусана, схьахилахь суна, суна-м хьо хӀинца санна гуттар а дукха езар яй, дӀа ма гӀертахь, ма гӀертахь дӀа, кху дуьненахь хьуна дезарг хьан ду-кх, оцу вай 5000 жан да хьо ю-кх», — бохуш, къеначу Масас шен хебаршка ихина, тӀера кховш дилла долу куьйгаш шена тӀекхийдош, оцу тайпана сурт Бусанина кест-кеста хӀуттура. ХӀара кхералой, мохь хьокхий, Ӏадийча санна юьссура. Бусанас шен ненехула Хизаре дӀахаийтира ша масега гӀориг ца хилар, цуьнгех шена ца лаар а. Хизар цу дешнашна чӀогӀа оьгӀазвахнера. Цунна дагадогӀура: «ХӀу, сан дош кхочуш ший? Дийр ду, сан дош доха йиш яц, сан наха юкъахь лела деза, сан нахе сайна тӀе пӀелгаш хьежадайта йиш яц». ХӀинца Бусана хи тӀе а ца йоьдура. Шайн кела ара а ца йолура. Иза лаьцна стаг санна, гӀайгӀано лаьцна чохь йиснера, дийнахь, буса а бохург санна, елха а йоьлхуш. Хизара Бусана масе лур ю аьлла ши кӀира даьллачу заман чохь цхьана дийнахь туьха а туьйсуш, кхекхий шайн кертахь малхе туьйсуш волчу Ваидний, Хьасанний шаьшшиъ цецвоккхуш, шайн чуьра шийла мохь хезира: «Ва, везан Дела, ас хӀун дийр ду?» — бохуш. ХӀара шиъ хьала а иккхина, шайн чу хьаьдира, шаьшшинна хьалдина пхьуьйш охьа а керчош. И шиъ хӀинца мирг элош Ӏаьржъелла йогӀуш вара. Хан 30 шо сов хир долуш, кӀайчу аматехь а волуш, тӀехьаьжча ханна а Бусанин ши ваша вуйла а хуур долуш, Бусани санна, Ӏаьржа бӀаьрг цӀоцкъам долуш. Шайн оти чу ваьлча, Ваидний, Хьасанний нара тӀе бертал а йоьжна, шийла мохь хьоькхуш Бусана а гира, шен кегийра бӀаьргаш цӀийбина, цунна улло лаьтташ шайн къена нана а гира. Бусанина хӀинца шен нанас Аманца дийцинера, тховса и масийна дӀайига нах богӀу аьлла. Бусана цу дешнаша ягийнера, иза чӀогӀа холчу хӀоьттинера. Бусанас шен ден дош кхочушдийр дац ша бохуш, я дуьхьало а, и тховса юьгийла а хууш волу Ваид, Бусанина тӀекхетта, пхьаьрс лаьцна охьа а хаийна, тӀечевхира. «Хьуна хӀун хилла? ХӀун хилла хьуна, ва вир? Стенна цӀийза хьо, иймансеза? Аса хӀокху Делан сохьта пыртт аьлла са доккхур ду хьан. Сацийта, сацийта боху аса хьоьга, ва гӀам!» Дош дан а Къуръанур дацара, хьан корта хьовзийна схьа ца баьккхича аьлла, Хьасан тӀечӀевхира. Кхеран нана Аманта шен кӀенташ йистхила а ца еш, меллаш ара а яьлла, дехьа чу а яхана, шен йоӀана хуьлучу ницкъана елхийра. Бусана йоьлхучуьра тийра. Амма цуьнан бӀаьргех оьххиш совцам ца туьгура. Уьш тӀаьхь-тӀаьхьа луьста оьгура. Кхунна Бешто а, цо шега баьхнарг а дуьхьал туьйсура. ХӀара чӀогӀа дохко яьллера, тоххара Бештога едда маре ца яхана. Бусанас шен дас масега маре яла дош деллачул тӀаьхьа еха ойла йира, Бештога едда маре яха, амма вежарша ша ерна а кхераелла, Ӏаддам Ӏийра. Бусана чен хаийна араваьллачу Ваида Хьасане элира: «Тховса дӀаюьгу уьш схьабахахь, кхо цхьа юьхьӀаьржо ерна кхерам бу, и кхекхий дӀа а листина, йиттина а, човхийна а, хьаьстина а уьш бахкале Бусана кечъе еза вай». Тховса билггал бахка мукъана богӀий уьш аьлла, Хьасан вистхилча, Ваида юха а элира: «Тховса бахка муххале богӀура уьш, билггал бакъ ду хьуна, Хьасан, Бусана цаьрга еха а ца йоьдуш, цо вай тховса юьхьӀаьржахӀиттадахь, ас и ерал хьалха хӀума дийриг ца хилар». Айхьа ойла ехьа, Хизара делла дош цо дохийча, е ца йина, кхин хӀун дийр дара цунна? Иза бакъ ду, кхо дуьхьалояхь, наха вайна дуьйцуш дерш гуш ду-кх вайна, аьлла, Ваидана тӀехьа а хӀоьттина, вогӀуш волу Хьасан цул хьалха а иккхина, шайн кхекхашна тӀе вахара.